féin agus Mícheál Ó Miaich ag gluaiseacht fad an chasáin in aice liom lá amháin agus chonaic mé cailín beag baoideach agus í ina seasamh siar uaim agus iontas an domhain uirthi. Céad rud, ba léir di gur duine fásta mé ach bhí mé féin míchoisithe mar a bheadh páiste ann. Agus ní thiocfadh léi oibriú amach ón spéir anuas goidé mar a bhí mé ag gluaiseacht. Hello, arsa mise léi. Hello, ar sise ar ais liom go ciúin. Go tobann nocht a máthair a scuabaí ar shiúl i dtreo an tí s'acu. Tá bealach mór in aice liom a bhfuil casán breá leathan leis, agus gidh nach bhfaca mé féin é, is cosúil go bhfuil comhartha ar an chasán céanna ag fógairt, 'Páirceáil saor in aisce anseo', nó baineann tiománaí na háite úsáid mhór as an áis iontach sin agus is cuma leo coisithe dalla, lucht cathair rothaí nó máithreacha agus naíchoistí a bheith ag dul thar bhráid. Tráthnóna amháin i mí na Samhna, bhí Bríd agus mé ag pilleadh ó na siopaí agus bhí an casán, dá leithead é, blocáilte ag gluaisteán amháin. Ceann de na SUVs móra gránna sin a fheictear ar fud na háite. Go fiú ní raibh maith pháistíocht agam le dul idir taobh an chairr agus an balla. B'éigean domh stopadh agus dul i gcomhairle le mo bhean chéile. Ba ghearr go raibh scuaine máithreacha agus naíchoistí leo taobh thiar dínn. Ansin chonaic mé go raibh an tiománaí taobh istigh den charr, bean, agus í ag caint ar an guthán póca. Bhuail mé cúpla cnag cras ar an fhuinneog le cur in iúl di an cruachás ina raibh muid. Bog leat agus in ainm Dé a bhí na mná ag béicigh agus foclaí eile den chineál sin. I'm on the phone! arsa an tiománaí. Bhuail mé cúpla cnag eile ar an fhuinneog. Jeez, he must be deaf as well as stupid. I said I'm on the fucking phone! Go use out in the road if you want to get past. Clapsholas a bhí ann agus bhí gluaisteáin agus busanna agus agus leoraithe móra ag brostú suas anuas an bealach mór. We can't go out in the road, you have to move. I said I'm on the fucking phone! Go use out in the road if it's so important. Chuir mise mo lámh i mo phóca agus tharraing mé eochair amach agus thaispeáin mé di an rud a bhí ag dul a dhéanamh leis an eochair ar thaobh lonrach a gluaisteáin nua. Dá shoicind ina dhiaidh sin chuir sí an gluaisteán i bhfearas agus as go brách léi isteach sa chlapsholas gan an comhrá a chríochnú. Bhí mé ag dul liom síos Bóthar na bhFál lá amháin nuair a chuir fear óg seo forrán cainte orm. Bhuel, a Dheaid, ar seisean, is breá liom thú a fheiceáil ag bogadh thart arís. Bail ar bith agam cé hé. Mise an sagart a chuir an ola dhéanach ort agus tú ins an aonad dianchúraim. Bhuel, ghabh mé buíochas ó chroí leis agus chroith mé a lámh go fonnmhar. Ní gach lá a mbíonn comhrá mar sin ag duine. Sular fhág sé mé, Thug an t-athair cóir barróg domh agus phóg sí mé ansin díreach ar an bhaithis. Bhuel, ní mise riamh cleachtaithe le pógáil ó fhear, bíodh ina shagart nó ná bíodh. Lean mé liom síos Bóthar na bhFál go dtí go dtáinig mé ag solas tráchta. Stop mé agus bhrúigh mé an cnaipe beag bán. Bhí seanfhear ina sheasamh in aice liom. Seo fear bocht cianaosta, é ag titim ar a mhata. Nuair a nochtadh an gasúirín glas ar an taobh thall, bhog an bheirt againn le dul trasna. Ach ní raibh muid leath bealaigh anonn nuair a d'imigh an gasúr glas as radharc agus b'éigean don bheirt againn luas géar a chur fúinn féin le dul trasna. Ar an taobh thall. Labhair mé le mo chara comhrá agus ar mise, You'll have to be an Olympic sprinter to get across there in time. Bhuel, thosaigh seisean ag gáire. Rinne sé a shean-gháire, Ha! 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 Rinne sé a shin-sean-gháire, Ha! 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 Sin breis agus 2 bhliain ó shin is tá mé ag déanamh go bhfuil seisean ag gáire leis go fóill. Lean mé liom síos go dtí an Chultúrlann. Alright son. Druncairí agus meisceoirí mo dlúthchairde nua. Seen you on TV the other night. You're good son. Sorry I can't speak the language myself. Bad teachers in our day. Not the team managers the young ones nowadays. But you're right, son. Own place at Broadway. Great. Cultureland. And them kids from the Irish school. Do your heart good so they would. Who would have thought it? Kids. Speaking Gaelic here in Falls Road. All my brothers and sisters had to go away. No work here. England. But me, all I needed was the brew. But you alright, son? All the best, my son. Here, son. Don't you let them fuckers play contae with you.